Talente e fetotše bophelo bjaka. Ge ke lahla ditaola tša theto ke ikgantšha ka polelo ya letsweleng ke tla senya ka la gore talente e fetotše bophelo bjaka. Talente e mpolaile hlogontsho ya mpha bophelo bja maemo ya ntahlanyanyeng ka sehlefala. Ka hlanoga mogopolong o ka hlanola dinao ye le ge ke hlanola lepotla. Talente ke e rweša molato magetleng gobane e mpeile mathateng. Ke bile sereti gare ga direti ka fiwa hlompho ye tlalang seatla ka ikwa ke laola lefase ka maatla. Ka hlanogela meloko le metswalle ka ipata go ba gwera le makgarebe ba ija ka nna ba tshepetše go nna ka kgahla lefase ka talente yaka. Ba nratang ba lliša ke mediro yaka ge ba nkgalema ke re ba nkwela mona. Gane ba hlophegile ka bokamoso bjaka, ruri se se sa felego se a hlola. E fetile le meriti talente, bagwera ba le badile ke a retse, meloko e nhlapetše diatla. Gobane pelong tša bona ke šile mahloko, ge ke hlanogela batho ba bohlokwa. Ge nkabe e se ka talente nkabe ke sa loba dilo tšohle bophelong. Ka yona lerato la go hloka mmala ga ke sa le tseba, ka yona ke dula mekgotheng, ke fetogile lesogana la go ja diretebatši, ga ke sa bitšwa serweti sa mmakgonthe. Bale ba reta leina la ka ba dula makgotla ka lona, ba hwa ka disego ge ba mpona, gobane sa le ka ipona. Talente e fetile bokamoreti, talente e fetotše bophelo bjaka. Wa lena mongwadi, Poet Mima, ke a leboga.